Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour communiquer en français de la 5e année d'enseignement primaire, donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'orthographe dictée dans la page 52 et 53 intitulée l'accord du verbe avec le sujet. Donc on va commencer par j'observe et je découvre. Donc on va lire les phrases. L'enfant parle de ses devoirs. الطفل يتحدث عن واجباته. Les enfants parlent de leurs devoirs. الأطفال يتحدثون عن حقوقهم. Nous parlons de nos loisirs. نحن نتحدث عن هواياتنا. Ma grand-mère est venue chez nous. جدتنا جاءت عندنا. إذن la première question, quel est le sujet de chaque phrase? Donc هنايا les sujets هما اللي غادي نحددو. Donc بالنسبة للبريمير phrase l'enfant هو le sujet, بالنسبة للدوزيام les enfants, بالنسبة للتروازيام nous, بالنسبة للكاتريام ma grand-mère. Donc هادو هما les sujets. Donc غادي نحاولو نكتبوهم في واحد الورقة مستقلة pour répondre aux questions j'observe et je découvre. Donc j'observe et je découvre. Donc, j'ai la première question, les sujets. Donc, premièrement, les sujets de chaque verbe, ou des verbes. Donc, بالنسبة la première phrase, l'enfant. بالنسبة la deuxième, les enfants. بالنسبة la troisième, nous. C'est un pronom personnel. بالنسبة la quatrième, ma grand-mère. C'est un groupe de mots. Ma grand-mère. Donc, هادو les sujets des verbes. Donc, la deuxième question, quel est le verbe de chacune des trois premières phrases? Donc, quel est le verbe de chaque... Donc, غادي نحددوهم عاوتاني. بالنسبة les trois premières phrases, عندنا parle, parlant. Donc, هما les verbes ديال les trois premières phrases. Donc, la question عاوتاني, a-t-il la même terminaison? Donc les verbes, les verbes des trois premières phrases sont. Donc بالنسبة la première phrase, parle. بالنسبة la deuxième, parle. بالنسبة la troisième, parlant. Donc, la question الأخرى, a-t-il la même terminaison? واش عندهم la même terminaison؟ لا. هنا شنو كنلاحظوا؟ بالنسبة لهاد لو فيرب لا terminaison هي E. بالنسبة للدوزيام ENT وبالنسبة للتروازيام ONS. Donc, ils n'ont pas la même terminaison. Ils n'ont pas la même terminaison. Donc, la troisième phrase, pourquoi ce verbe change-t-il de terminaison? علاش هذا الverbe كيتبدل la terminaison نتاعو في les trois phrases? Donc, qu'est-ce qu'on va dire? Le verbe change de terminaison car il s'accorde en nombre avec son groupe sujet. Si le groupe sujet singulier, alors le verbe
singulier. Semer au singulier. Si le groupe sujet pluriel, alors le verbe semer au pluriel. Donc, il s'accorde, ni plus ni moins. Donc, voilà la partie. Je manipule et je réfléchis. Donc, quel est le sujet dans la première phrase? Est-il au singulier? Donc, le sujet ou l'enfant, il est au singulier. Quelle est la terminaison du verbe de la première phrase? La terminaison تاعو هي E. هي هذه la terminaison. Quel est le sujet de la deuxième phrase? Est-il singulier ou pluriel? Donc le sujet ou les enfants. Les enfants, c'est au pluriel. Quelle est la terminaison du verbe de la deuxième phrase? ENT. Donc, il y a la terminaison. ENT. La question suivante. Quel est le sujet dans la troisième phrase? Est-il au singulier ou bien pluriel? Donc, le sujet, nous, c'est un pronom personnel. C'est un pluriel. C'est au pluriel. Quelle est la terminaison du verbe de la troisième phrase? C'est ONS. Quel est le sujet dans la dernière phrase? Est-il masculin ou féminin? Donc la dernière phrase, le sujet ou ma grand-mère. Donc c'est féminin. La dernière question, quelle est la terminaison du verbe de la dernière phrase? Donc la terminaison تاعو هي E. Que remarques-tu? Donc je remarque, que le verbe s'accorde en genre. En genre, c'est-à-dire مذكر ولا مؤنث, avec son sujet. Ou bien son groupe sujet. هذه هي دابا داك الأو هذه راه السبب ديالها هو حيت هذه فيمينا. Donc voilà بالنسبة لهاد j'observe et je découvre, je manipule, je réfléchis, غنمشيو je retiens. Donc le verbe s'accorde toujours, دائما, avec le sujet auquel il est attaché, quelle que soit sa place dans la phrase. يعني واخا يكون الفيرب مقدم ولا مؤخر دائما كيتاكوردا مع le sujet نتاعو. Le verbe s'accorde avec le sujet en nombre, c'est-à-dire singulier ou pluriel. L'enfant joue, les enfants jouent. Donc هنايا حيت هذا رجعناه pluriel, c'est le verbe كيولي pluriel. Parfois le verbe s'accorde avec le sujet en genre, surtout في le passé composé. إذن هنايا لاحظتوا أن le garçon s'est promené, la fille s'est promenée. Donc زدنا واحد الأو ديال الفيمينا. علاش؟ لأن عندنا لا في هنا ما كانش عندنا أو حيت عندنا لو غارسون. دونك غادي نمشيو نطبقوا هاد الشيء بيان سور في لا باج سيفونت. دونك جو مونطرين لا باج 35. جو مونطرين j'entoure le verbe qui convient au sujet. يعني غادي نختار شكون هو الفيرب اللي ملائم للسوجي نتاعي. إذا تو دابور غادي نحددو السوجي. دونك السوجي هنايا هو لي droits de l'enfant. لي droits de l'enfant شنو هو؟ سي ان بلوريال. وبالتالي لو فيرب خصو يكون في البلوريال وحنا كنعرفو او ان تي كتمثل لينا البلوريال وبالتالي جونتور لو فيرب كي كونفيان. هذا هو لو فيرب كي كونفيان. هذا لا حيت هذا فيه بزاف. نو كذلك هذا هو لو سوجي سي ان برونون بيرسونيل. اذا هنا مادام نو اذا شنو غنقولو؟ دوفون هذا حيت هذه سي لا تيرمينيزون تاع نو. نوتر ايكول سيليبر. لو سوجي شنو هو نوتر ايكول. اذا نوتر ايكول شنو كتمثل؟ كتمثل سانغوليي. اذا غنقولو سيليبر. تي عندنا لي حنا كنعرفو تي هو هنايا لو جروب سوجي وعندنا لي
إذا شنو غناخدو لي افيك اس. علاش؟ لأن اس سي لا تيرمينيزون تاعتي. دونك هادي سي لا ميم شوز كو لا باسي كو لا كونجوغيزون، بحال اللي راه حنا كنديرو لا كونجوغيزون. Donc, deuxièmement, j'accorde correctement le verbe conjugué au présent de l'indicatif avec son sujet. إذا غادي نأكورديو، غادي نشوفو عاوتاني لي السوجي اللي عندنا. عندنا هنا مي كاماراد، عندنا هنا ال، عندنا هنا نو، فو، تي. وغادي نجيبو لي تيرمينيزون اللي كنعرفوهم، حنا خدمنا بهم واشتغلنا عليهم بزاف. دونك مادام عندي مي كاماراد سي لا ميم شوز كو إل افيك اس. إذا غنزيدو او ان تي، غنأكوردي. هنا عندنا ال، غناخدو او حيت سي ان فيرب دو بروميي غروب، لا تيرمينيزون تاعو او. هنا عندنا او ان اس حيت فيتون. هنا vous arrivez او زد حيت عندنا لا دوزيام بيرسون دو بلوريال. هنا تيجو او اس حيت سي ان فيرب دو بروميي غروب عندنا لا تيرمينيزون او اس. Donc on passe à la troisième question. Je réécris le texte suivant en remplaçant je par nous. كان عندنا singulier غادي نرجعو للبلوريال وغادي نشوفو شنو غادي يوقع. دونك غادي نمشيو تو دابور قبل ما نبداو غادي نركزو على لي فيرب. عندنا في، عندنا دوش، برون، جو في. إذن هاد لي فيرب هما اللي خصهم يخضعو لو شونجمون، هما اللي خصهم يخضعوا لو شونجمون. هادو غنبدلوهم بنو اكيد. كيبقى ان لو فيرب خصنا نبدلو له يمشي مع نو، ما خصوش يبقى مع جو. اذا شاك ماتان جو غادي نقولو نو. كيس كون فا دير؟ نو فوزون. اذا لاحظتوا دونك هنا خصنا نكونو كنعرفو نصرفو لو فيرب فير. Nous faisons du sport. Point. Ensuite, nous. Donc, nous. هنا عندنا هذا سي لو برونون ريفليشي. هذا سي تحت هذا غيتغير. لو برونون ريفليشي ديال لو فيرب برونومينال. إذا شنو غنقولو؟ نو نو. نو نو دوشون. إذا حنا درنا لاكور. دونك لو فيرب الجديد اكورديناه مع لو سوجي لان السوجي تغير، هذا كذلك اكورديناه. دونك غادي نمشيو puis nous prend واحد ولكن بزاف بينا prenons nous prenons. دونك كذلك هذا حنا درنا له لاكور وزدنا له او ان اس. nous prenons هنا مون بوتي ديجوني، ولكن بزاف بينا شنو غنقولو؟ نو بوتي ديجوني. حتى هذا راه وقع ليه لاكور. نو بوتي ديجوني. خصنا هنا ننتبهو لهاد بوتي. هنايا كيمكن نقولو نوتخ بوتي ديجوني، حتى هي يجوز، ولكن نوت بوتي ديجوني حنا بزاف بينا ولي ديجوني بزاف. اولا نقولو الا كنا مجموعين على واحد لو بوتي ديجوني نقدر نقولو نوتخ بوتي ديجوني باش. اذا هنا ماشي مشكل. غادي نمشيو لأونفان لان ليسونسيال دابا حنا مركزين على لو فيرب. أونفان نو عندنا افوار الي. اذا كيسكو نوز الون دير؟ نوز الون. Nous allons. Donc, هذا هو l'accord نتاع le verbe aller. Nous allons au travail. Donc, on passe à je m'évalue. Je relie chaque sujet au groupe verbal qui lui correspond. إذا هنا غادي نشوفوا السوجي نتاعنا غادي نحاولوا نشوفوا مع لا تيرمينيزون. شتي هنايا شكون اللي كيبين لي انا حقيقه هي لا تيرمينيزون. هنا عندي او اس كوم تيرمينيزون، هنا عندي او ان تي، هنا تي، هنا او ان اس. دونك لا تيرمينيزون هي اللي كتبين كلشي. اذا نو جوون، tu parles، les enfants aiment، ma sœur fait. علاش؟ لان هاد لي تيرمينيزون هادو كل واحد عطيناه لا تيرمينيزون تاعو. لا تيرمينيزون تاع tu هي او اس، لا تيرمينيزون تاع ما سور هي تي، حيت سي لا ميم شوز كو ال. هنايا عاوتاني سي لا ميم شوز كو il افيك اس. داكوغ او ان تي.
ونو معروفة أو ان اس. دونك هكذا كنديرو لا كومباريزون كنربطو. دونك فوالا c'est la fin de la séance concernant l'accord ديال le verbe avec le sujet pour communiquer en français 5e année primaire.